o'n blaenoriaethau ni ar cynllun gwell yr ysgol yw i godi safonau llythrennedd yn enwedig ymysg bechgyn blwyddyn 3. Felly dyna'n man cychwyn ni wrth ddechrau cynllunio'r prosiect. A falle beth sydd yn wahanol am yr hyn wy'n neud yw mod i'n gweithio gyda'r plant fel artistiaid. Wy'n neud trin nhw fel artistiaid, fel darpar artistiaid, a wy'n rhoi'r arfau a'r gwybodaeth a'r sgiliau iddyn nhw i greu er enghraifft storis. Pob tro mae Michael yn gweud stori, fi'n dod rhywbeth yn y gist a heddiw des i menig. Maen nhw'n mynd yn y menig arbennig yn y gist. Mae'r dosbarth wedi creu gist o straeon. Dyn ni wedi arddurno'r gist, mae nhw sydd wedi wneud ac bob tro fi'n dod, mae rhywun, mae 2 neu 3 neu 4 o blant, yn dod â gwrthrych arbennig a rhoi hwnnw yn y gist. Heddi dwi wedi dod â, dwi wedi dweud stori am Coch. Wel, os dwi wedi mynd siop efo Kevin Derod, dwi wedi rhoi menig ar adal fel tarantula a fel corn snake. Mae'n ddrwg i mae corn snakes yn wenwynig iawn. Dwi'n hoffi clywed y stori achos ni gallu defnyddio ei dychymyg. Fyddwn ni ddim hyd yn oed yn gallu symud un o'r cerrig mae'r palas na wedi cael ei wneud allan ohonyn nhw. Heb sôn am symud y palas i gyd! Dwi'n meddwl mae gwersi yma wedi rhoi fi lot o hyder. Dwi'n licio dysgu geiriau newydd. Dyma'r geiriau fi wedi dysgu. Yn sydyn, ac cymro hir, ac wedyn o diwedd. Datblygu geirfa, fydd yn y pen draw yn datblygu sgrifennu'r plant yma. Hefyd, maen nhw'n ffeindio cydweithio gyda gilydd yn anodd, a trwy'r broses ni wedi gweld bod hwnna wedi gwella. Cyn bod dwi wedi cael y gwersi hynna, falle oedd i ddim yn dawd i dweud i pawb. Os wy'n cofio nôl i'r wythnos cyntaf, enghraifft, pan oedd geiriau ddim yn cael ei gyflwyno mor hyderus a hynny, ac oedd rai blant ddim yn cynnig unrhyw beth, a rai jyst yn eistedd. Erbyn hyn, waw, mae yna stori wedi datblygu, mae nhw'n cyflwyno'r stori yn hyderus. Dwi'n meddwl, o fewn sawl wythnos, 6 wythnos, maen nhw wedi dangos bod y math yma o waith wir yn gallu gweithio yn yr ysgol.